E toru ngā takunetanga matua ka tautuhi i ngā mea ka whakatinanahia e koe ki te ao kikokiko. Ko te āhua o te whakatinanatanga mai, ko te rite tonu o te whakatinanatanga anō hoki. He mea nui ēnei takunetanga matua e hua mai ai te ao kikokiko e tōmina nei koe. Nō reira, kia whakawhānuitia ngā takunetanga matua, ā, ka whakaatu ai ahau me pēhea te whakamahi e rerekē ai tō ao. Tuatahi, ia rere tōiri. Tuarua, takunetanga kukume. Tuatoru, pūngao auaha. Tēnā kia tirohia ake tātou ngā kaupapa nei. Te iarere tōiri, he momo waitohu e tukuna ana e koe ki te ao tūroa i ngā wā katoa. Koinei te iarere tōiri ka whakaputaina e koe ia rā. I ngā wā katoa, mā ngā mea e rongo nei koe, mā te āhua hoki o tāu rongo i aua mea e whakatau ai tō iarere tōiri. Ko ngā mea e rongo nei koe, ka tohutohu ki te ao tūroa ngā mea ka kumea e koe. Nō reira, ka pēhea te raweke i tō iarere tōiri? Me whakaharatau ngā wā katoa te noho mauri ora. Ko te rongo ngākau te kura huna. Whakaarohia ngā mea e harikoa ai koe, e tōnui ai koe, e ngākau whakawhetai ai koe. Ki te whakaharatau koe i tēnei ia rā, Ka noho hoki tēnei hei whakaaro matua ā tō iri nei. He aha ka hua mai? Ka waihangatia e te ao tūroa tētahi tauira, ka noho Māori, ka noho tangata whenua tēnei ki roto i a koe, ā, ka tīmata te kukumetanga mai o ngā āhuatanga papai ki a koe. Te pūtea. te tōnuitanga, te whai rawatanga, te angitūtanga, te harikoatanga, te tau pūmau hoki. Tuarua, tō takunetanga kukume. Nā reira, he aha te takunetanga kukume? Ko tō āhei ki te kukume i tāu e tōmina nei. Mā te tauira tōiri auau e hua mai ai he takunetanga kukume auau. Mā te iarere tōiri auau e tino hua mai ai te kukumetanga. Ko tō takunetanga kukume, kei ngā pūtau kei tō tinana. Ka whakaputaina e ngā pūtau he iarere motuhake, he pūngao motuhake rānei ki te ao tūroa. Nā, ka kukume taua iarere me taua pūngao i ngā mea kua rapua, kua kimihia e koe. Koina tō takunetanga kukume. Me pēhea te kite i ngā tāngata he tino takunetanga kukume ō rātou? I ngā wā katoa e pai ana tō rātou kiri. E harikoa ana ō rātou piropiro. He whakaaro pai ō rātou, he māia hoki, he momo hoki rātou. Ā, tuatoru, te pūngao auaha. Mō te pūngao auaha, me whai te tangata i te 70% e tau ai tōna ao kikokiko. He aha te ao kikokiko tau nei? Koina te tuapapa e ora ai te tangata. Me pērā mō ngā tāngata katoa. Heoi anō, ko te nuinga o ngā tāngata kei te 50% noa iho o te pūngao auaha e ora ana. Āe, 50%. Koinei te nuinga o ngā tāngata katoa. Koinei te take ka whakatāuteute te tangata, ka kukume tonu rātou i ngā mea kāre e pīrangitia ana. Nō reira, ka whakahoungia te pūngao o te tangata kei ngā pūtau e puritia ana, nō te mea kei te māuiui rātou i ngā wā katoa. He kino rānei te tōiri? Nō reira, me pēhea e auau te pāpātanga o te pūngao auaha? Anei kē, whakarongo mai. Ko ngā tāngata kei te 80% o te pūngao auaha, he tangata whaihanga. Kei te waihanga rātou i tō rātou ao kikokiko, kei te whiwhi rātou i ō rātou tōmina, kei te āta waihanga i te ao e tino tōmina nei rātou. Engari he aha te take? Kei te 50% kē o te pūngao auaha te nuinga o ngā tāngata. Mai i te matiketanga ake i te ata, ko te mahi tuatahi ka mahia e tātou, ka whakaaro mō te rā. Ka tīmata ki te āwangawanga, ka pōnānā, ka hēmanawa, ka whakaarotia ngā mahi me mahi, ngā mea kāore anō kia riro mai, ō tātou pouritanga anō hoki. Koina te take e kore au e titiro ki taku waea i te hāora tuatahi o te rā. Ki te titiro atu koe ki tō waea, ka hē ō piropiro. Ka tīmata ki te titiro ki ō īmera, ki ngā pōhi pai āhua, ki ngā pōhi pukamata. Koinei te take, ka pau te 20 ki te 30 ōrau o te pūngao auaha, ka mutu, kāore anō koe kia puta i tō moenga. Engari, he aha rawa te tino take e pau ai tō pūngao auaha? Ko te noho totoka ki te onamata, me te titiro noa ki te anamata, kāore he paku aha i reira. Kei te whakapau i te pūngao auaha me te ruke atu ki tētahi wāhi pōhewa noa nei. Me aro kē ki te inamata me tō pūngao auaha, Whakaarotia ngā mea e hiahia nei koe kia ara ake i roto i tō ao. Ngā tutukitanga, ngā tōmina, ngā whakakitenga, koinei te wāhi me aro e koe. Koinei hoki te huarahi hei waihanga i te ao kikokiko paruhi rawa atu nei. Ki te pēnei koe, ka kitea te nukuhanga nui. Ka nui ake ngā hua ka puta mai, he pai ake ngā tāngata ka kumea e koe, Ka mutu, ngā kaupapa e tōnui ai tō noho ki te ao nei.